wspaniale i cudownie. Idźcie i rozmnażajcie się. Drodzy Państwo, specjalnie dla Was grał i śpiewał Piotr Kopański, Polska. Dobranoc, cześć. Z Waszej lewej strony Andrzej Borowski, również grał i śpiewał również Polska. Cześć. A po środku grał na instrumentach dętych, strunowych Bogdan Borowski, Polska. Cześć, do zobaczenia, dobranoc, cześć, papa. Spotkamy się w Polsce, zapraszamy do Polski. Uwaga, jedno pytanie. Jaką piosenkę chcecie? Za cicho. Uwaga, rzucam masło. Bara. Za cicho, jeszcze raz. Bara. Sami tego chcieliście. Moi kochani, po raz 8754 Bara. Ostatni taniec. Moi kochani, pomożecie? To pomóżcie! Para. Jeśli masz ochotę. Para. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. Hop, heja! Cię tylko zobaczyłem, głowę nagle straciłem. Zadne nogi mieli w kratkę, fajną mam sąsiadkę. Śpiewamy. Para. Riki-tiki-ta. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. Para. Riki-tiki-ta. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. Moi kochani, kto lubi Bara, rączkę do góry! Cała Polska i Polonia także! Nasza krew! Wreszcie raz się odważyłem i do kratki zaprosiłem. Patrzę na nią same dzieci, uśmiechona do łóżeczka. Para, riki-tiki-ta. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. Para, riki-tiki-ta. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. Para.
mówisz mi malutka? Dlaczego noc za krótka? Lecz wszyscy mają ochotę na jedno wielkie para para. Razem! Para, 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 ryki, ryki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. Para, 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 ryki, ryki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. Moi kochani, ostatnia wasza szansa. Pokażcie, jak się bawi Polonia. Rączki w górę! Para, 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 Śpiewacie. jeśli masz ochotę. Jeszcze głośniej! Para, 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 jeśli masz ochotę. A teraz tylko wy. Para, Nie słyszę was. Jeszcze głośniej! para, ryki, jeśli masz. Para, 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 jeśli masz ochotę. Para, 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 jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. Dziękujemy, dobranoc, do zobaczenia. Czekamy na was w Polsce. I nie tylko.